perpulungen jabu-jabunta minggu enda, e maka bahan PJJ tanggal 29 Maret seh 4 April 2020. Ngarap kami maka kerina kita enggo ngelakoken PJJ i bas minggu si lepas, janah enggo ka silaporken kerna perdalanen perpulungen jabu-jabu i bas rumahta masing-masing, ku pengurus PJJ-nta ntah pe pertua diaken si ndiher ku rumahta. Jadi, mari dage sipesikap ka pusuh peratenta, sidahi ka Tuhan i bas perpulungen jabu-jabu enda, sibenaken perpulungenta alu ras kita kerina rende, sipuji Tuhan. Kitab Ende-endenta nomor 80, siendeken kari ayat si pemena ras si peteluken. Yesus geluh ni tendingku, Kam me kegeluhenku. Yesus geluh ni tendingku, Kam me kegeluhenku. Kuendesken me diringku, sede paksa sipatku. Aku min ajar-ajarNdu, ayat 3 siendeken. Aku min ajar-ajarNdu, tutus bas pedahndu e, min dudurken bangku tanNdu, jadi cikepenku e. Sipebulat ukurta, ertoto kita guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas kesempaten enda Tuhan, atan ka kami jumpa ras kerina ngawani perpulungenNdu, guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Kam dage si erkuasa, Kam si masu-masu kami kerinana, gelahna arah perpulungen enda Bapa, banci ialoken kami kataNdu, iangka kami sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami, dingen ngasup kami makekenca i bas kinata kegeluhen kami si tep-tep wari. Alemi kami i bas kerina dosa si ibahan kami, baik i bas pengerana, perbahanen bage pe perukuren kami si megati la ngena akap Tuhan, gelah la tondel pasu-pasuNdu man kami, Bapa. Bapa, enda me pertoton kami, ibenaken kami perpulungen enda, i bas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, si ibuat i bas 1 Petrus bindu 2 ayat 4 seh 6. Adi enda iogeken kami i bas paksa enda, adi i bas jabuta masing-masing enda iogeken anak i bas tengah-tengah jabu. Mari dage sidengkehken Kata Dibata i bas 1 Petrus 2 ayat 4 seh 6, bagenda nina, "Dahilah Tuhan, batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Yesus Kristus. Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa.'" Si barenda sehna. Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda tema si seh man banta e me kap kerna "Rehlah desken batu si nggeluh." Rehlah desken batu si nggeluh. Enda rikutken min ndai kita nandangi sidang Majelis Sinode, tapi erkiteken situasinta, himbauan pemerintah, makana kita lanai ngelakoken acara-acara si melibatken nterem jelma, seh maka perdalanen sidang Majelis Sinodenta pe itunda. Aminna pe sidang Majelis Sinode itunda, tapi bahan PJJ-nta i bas wari si sendah enda. ngerana kerna si e, guna nikapken kerina perpulungen ni Tuhan, secara khusus perpulungen GBKP i belang-belang doni enda, gelahna ikut muat bagin mendukung terlaksanana tah pe mensuksesken sidang Majelis Sinode si e kin jadi agenda khusus si megati si lakoken selama 5 tahun sekali i bas gerejanta. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, ngerana kerna rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, pastina sieteh adina batu ningen e melala jenisna. Lit batu si kitik-kitik ia menurut ukurenna, lit ka pe dari segi fungsi, lit deba batu bata, lit batu mangga nina adina kalak erban pondasi sada bangunan. I jenda Petrus ngerana makana nina, "Dahilah Tuhan batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia. Dahilah Tuhan batu si nggeluh." Tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. Jadi kehadiran kita pribadi lepas pribadi selaku kalak Kristen, i jenda iban sada analogi bahwa kita enda bagaikan batu. Batu si nggeluh, batu si erguna, batu si bermanfaat. Nah, jadi, uga maka banci kita enda bagaikan batu si erguna, batu si bermanfaat, i bas, si mbabai kegeluhen i bas tengah-tengah doni enda, maka si pemena lebe, si la banci lang, batu e harus ipungsiken sebagaimana mestinya. Ibaratken sada batu bata, adi ampar-ampar saja ngenca batu bata e i bas tengah kesen rumahta, la lit ertina. Banci saja kena udan, kena las, jadina lapuk, hancur, la lit gunana. Tapi ketika sada batu bata yang disusun dengan batu bata yang lain dan direkatkan dengan semen dan pasir, dia akan menjadi sebuah bangunan. Bangunan si erguna, banci saja bangunan rumah, banci saja bangunan gereja, yang di dalamnya orang-orang bisa berlindung, yang di dalamnya bisa menjadi tempat orang-orang berkumpul. Nah, jadi i jenda maka banci kita jadi batu si nggeluh ketika kehidupan kita selaku pribadi ersada ras kalak si deban memberikan pengaruh yang baik selaku imam nina ndai i jenda. Selaku imamat yang rajani, bangsa pilihen Tuhan, i bas ayat 9 ikatakenna, "Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin." Dengan kata lain, orang-orang Kristen i bas tengah-tengah doni enda bersatu. Ersada menjadi satu bangunan, sada bangunan kula ni Kristus. Jadi, adi ikataken sada kula ni Kristus, satu tubuh, pastina la lit je sepandang kunjuten. Makana banci bangunan e la jadi ataupun bangunan ketika dia dalam proses pembangunannya bisa runtuh, erkite-kiteken bahan-bahan i bas pembangunan rumah e la ersada, la menyatu. Kai si terjadi? Adina e terjadi i bas tengah-tengah kegeluhen kekristenen. I bas pasal 2 ayat 1 ikatakenna, "Erkite-kiteken si e tadingkenlah kerina si jahat." Olanai erbual, ntah pe pekula-kula, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. Maka banci bangunen e utuh, maka banci bangunen rumah pertoton e, Bait Allah itu, tubuh Kristus itu menjadi sesuatu yang berguna, ersada ia, menjadi berkat bagi banyak orang, ketika si merusak bangunen e lanai silakoken. E maka ndai nina i bas ayat 1, "Tadingkenlah kerina si jahat, olanai erbual." Gagap i bas realita kegeluhenta selaku kita kalak Kristen. Enggo nge kita jadi batu si nggeluh, si erguna, si bermanfaat. Kita dikatakan hidup ketika kita bermanfaat bagi orang lain dan bagi gereja Tuhan. Adina kita akapndu perbual, meriah siakap negu-negu, banci nge akapndu kita ikataken batu si nggeluh? Pastina la. Justru banci saja ketika kita hidup di dalam kepalsuan, di dalam kebohongan, kita bisa hidup, ya hidup nggeluh erkiteken lit denga kesah i bas dagingta, tapi situhuna secara kiniteken kita enggo mate. Dan kita tidak bisa memberikan pengaruh yang baik bagi orang lain. E makana tambah tolena nina ndai i jenda, olanai pekula-kula, tadingken si jahat. Kehidupan orang Kristen itu hidup di dalam kebenaran, Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan. Geluhndu ras geluhku adalah hidup dalam kebenaran. Kebenaran i bas kata Tuhan. E makana tadingken si jahat. Pastina kai-kai saja si jahat e enggo me kok siangka kerina, lanai pe siuri sada persada. Kai kejahaten bas tengah jabuta, kai kejahaten i bas lingkungenta, melalar bagena. E makana i bas paksa enda ketika kita pulang ke rumah untuk beribadah bersama keluargata, i je me alu manjar-anjar kita saling mengintrospeksi diri, ngukuri kai kejahaten-kejahaten, kai perbahanen si la ngena ate Dibata si kita lakoken selama enda, seh makana kita tidak memberikan makna bagi kehidupan i bas tengah-tengah jabuta secara khusus. Sigargari khususnya, sievaluasi man banta selaku bapa, sudahkah aku menjadi bapa yang hidup? Bapa si erguna nandangi anak-anak. Bapa si enggo nehken tanggung jawab sebagai pemimpin iman i bas tengah-tengah jabu guna maba ndehara ras anak-anak e erkemalangen man Tuhan. Selaku nande, enggo nge kita menjadi menara doa Moria, enggo nge kita menjadi penopang iman i bas tengah-tengah jabuta, ntah kita Moria bagi ayat sada ndai, meriah denga siakap cian ate, kalak bajuna mbaru, cian ateta, kalak arah nukur seluk mbaru, cian ateta. Dungna sicekurakken, akhirna kan kita ndabuh ku bas dosa. Min lanai bage, Moria hidup di dalam anugerah Tuhan yang mencerminkan, ncidahken sekalak pernanden si megegeh yang membawa seisi jabunya semakin dekat kepada Allah. Moria menjadi tiang doa nandangi perbulangen ras anak-anakna. Moria si muri ia i bas kai pe, seh makana jabuna menjadi tempat yang paling nyaman. Ingan si paling dem alu kedamen ras ketenangen. Em adi Moria ndalanken fungsina selaku nande ras ndehara si erkemalangen man Tuhan. Nina ndai i jenda tambah tolena maka anak-anakta e pe banci jadi anak-anak kalak Kristen si erkiniteken man Dibata dingen dem alu keleng ate, janah bali bagi anak-anak si mbaru tubuh. Adi sioge bas ayat 2, adi anak-anak si mbaru tubuh, bayi si mbaru lahir, dia akan selalu rindu akan susu ibunya. Bage min kita muasna, melehena kerna kata Dibata, muas, melehe, haus dahaga akan kebenaran firman Tuhan, seh maka la erbias-bias ateta rusur guna erlajar kerna kata Dibata ras isi jabuta. Gelahna kai perayakenta, geluhta enda banci jadi sada bangunan, bangunan baitnya Allah, tempat belajar firman Tuhan, baitnya Allah tempat berdoa. Jadikan dirinta enda adalah rumah doanya Tuhan, rumah doa untuk bersekutu dengan Dibata. Janah pe kita erguna guna jadi pasu-pasu nandangi gerejanta. Genduari kita lanai pulung i gereja, lanai pulung i jabu masing temanta bagi biasa, tapi bas jabunta nari pe kita banci erguna nandangi jabu kalak si deban. La kita ngukurken dirinta sendiri ngenca, bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan. Tapi pe kai siakap si erguna i bas dirinta, banci e sipakeken ku nterem jelma. Minimal, minimalna kal kita banci notoken temanta. Adina kita enggo terbatas perjumpanta sada ras si deban, kita banci saling mendoaken. Nah, jadi bage kai si banci kita lakoken man gereja Tuhan, secara khusus sidang Majelis Sinode, e me kap alu kai si lit i bas kita. Kai si lit i bas kita? Kemampuanta, gegehta secara materi, banci kita mensuksesken sidang Majelis Sinode arah penampata mere dari segi dana, banci ka arah pertotonta, gelahna Tuhan alu perkuah atena si mbelin sesegera mungkin ngagui virus corona i bas doni enda nari, amin. Gelahna alu bage program gerejanta, dahin gerejanta si mbelin i bas kita ngelakoken sidang Majelis Sinode banci ka terlaksana. Bage pe dahin-dahin si deban. Tambah tolena kita banci mereken sumbangan pemikiran-pemikiran positif guna memajuken pelayanan i bas gerejanta. Notoken kerina panitia, peserta si enggo sempat idaftarken. Sebabna kerina enggo idaftarken paksa si e, tapi lit kendala si terjadi. Jadi kerina kita menjadi satu bagian yang utuh. Batu si nggeluh e, batu si nggeluh e jadi sada bangunan untuk sama-sama menopang, janahna pe kita sama-sama saling mendoaken, janah kita mindo pergegeh man Tuhan, gelahna min mara enda meter lawes i bas doni enda nari, perdalanen sidang Majelis Sinode pe banci terlaksana alu mehuli, janahna pe i bas paksana pagi terpilih ka moderamenta si ipake Tuhan guna melayani selaku moderamen i bas gerejanta GBKP enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, janah jadi penutup i bas bahan kejejenta i bas wari si sendah enda, makana kita orang Kristen menjadi hidup bermakna bagi orang lain. Dalam situasi sesulit apapun, kita masih mampu melihat, memandang di dalam kesulitan itu ada kebaikan-kebaikan Tuhan yang sedang bekerja. Adina nina ndai Petrus i jenda makana nina, sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Ise? Ya, Yesus Kristus. Ia me si jadi batu palas si meherga, batu palas kinitekenta, batu palas kegeluhenta, batu palas gereja Tuhan, dan setiap orang yang percaya man bana la pernah kecewa. Ras-ras kita ngatakenca, "Aku tek man Yesus, aku la kecewa." Jadi, Yesus mereken sada jaminen, Yesus mereken sada pengharapen bahwa i bas kita erkiniteken man bana, makana kita ndatken kemalemen ate. Bujur, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, jadiken kami jadi batu palas si nggeluh, jadi batu si nggeluh si bermakna nandangi nterem jelma, janahna alu bage kegeluhen kami, Bapa, jadi kegeluhen kalak Kristen si erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus. Yesus menjadi jaminan hidup kami, seh maka la pernah kami kecewa. Bapa si dem alu kuasa, pasu-pasu perdalanen gerejaNdu pe, aminna tertunda pelaksanaan sidang Majelis Sinode, tapi kami percaya waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik. Sebabna waktuNdu la seri bagi waktu kami. Apa yang Tuhan rencanakan tidak sama seperti apa yang kami rencanakan, tapi si pasti rencana Tuhan semua akan mendatangkan kebaikan. Pasu-pasu kegeluhen kami, gelahna ngasup kami nadingken biak si la mehuli, ngasup kami nadingken perbahanen-perbahanen si jahat, gelahna kami atan dat bagin i bas kemulian ras keleng ateNdu. I bas gelar Tuhan Yesus ulu kegeluhen kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana kita muji Dibata. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 209 ayat 1 ras 5. I bas kesempaten enda banci kita saling nuriken penggejapen antara nande, bapa ras anak. Kenca enggo kari dungge, makana banci kita saling diskusi, genduari seh paksana kita mpepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 289 ayat si ndatken kemulian. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap si lit ngementa. Malem ateta, Tuhan Dibata, penalementa, penanam-nanam bas jabunta. Mari ertoto kita i bas pertoton syafaat. Bapa kami si ni Surga, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Kerina erta kebayaken kami e rehna i bas Kam nari, Bapa. Pasu-pasu kerina buaten kami lit, kami si perjuma, kami si perbinaga, pengusaha bage pe pegawe. Cukupken kerina kiniliten kami e, Bapa, cukupken kerina keperlun geluh kami, gelah arah kiniliten kami e pe tetap kami ngataken bujur man Tuhan. Bage pe arah kerina pemereNdu si simpar e tetap kami ernalem man baNdu. Bapa si dem alu kuasa, pasu-pasu kerina ngawani perpulungenNdu si lit i bas keadaan sakit. Tuhan, jamah urapi perpulungenNdu, angkatken sakit pinakitna malem ia i bas gelar Tuhan Yesus. Bage pe Bapa, pasu-pasu si paksana monce kinitekenna, gelahna Tuhan si peteguhi kiniteken ras pengarapenna, la bene ukurna Bapa, tapi tetap ia ernalem man Tuhan saja ngenca. Bapa si dem alu kuasa, pasu-pasu pemerintahen kami, gelah ngasup ia ngaturken kerina rakyat si rulo enda, gelahna kerina kami masyarakat Indonesia enda Bapa, dem alu keleng ate Tuhan, ndatken keadilen, ndatken perkuah ate Tuhan, janah pe ndatken penampat si rehna i bas Kam nari. Ertoto pe kami, Bapa, i bas paksa enda nandangi gerejaNdu GBKP, pasu-pasu moderamen, klasis, runggun bage pe kerina perpulungen, bage pe bajem. Bage pe kerina serayanNdu kerina pandita, pertua diaken, pengurus kategorial, gelahna saling bergandengen tangan, saling menopang kami sada ras si debanna, guna tetap melaksanaken pelayanen-pelayanen kami nandangi kerina perpulungenNdu. Bapa, dengkehken pertoton syafaat kami, pasu-pasu kami kerina, alokenndu persembahen kami, reh kami i bas gelar Tuhan Yesus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, janah i bas paksa enda kari ola kita lupa ngelaporkenca kerna pelaksanaan PJJ-nta man pengurus PJJ, bage pe pertua diaken si ras rumahta. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina.